Саламатсыздар ба, біз бүгін оталдыру қаратқы жүйесін тексеретін боламыз. Ол үшін бізге бірінші құрағыш керек. Яғни бұл трамблер, біз трамблерді қазір шешіп жатырмыз. Яғни біз трамблер қақпағын шештік, қақпағын. Және де қақпағын тексеретін боламыз, сынық жоқ, жарамды. Бигнок, яғни таратқыш, таратқышта жақсы істеп тұр, сынық жоқ, сонымен қайтан жабамыз. Не, сонымен таратқыш қақпағын бекіттік, сонымен таратқыш қақпасын диагностика жасадық. Бүгінгі тақырыбымыз біздің оталдыру жүйесі, оталдыру таратқышы. Бұны біз шешу үшін отвертка қажет. Таратқыш қақпағы сынық, бұны біз ауыстыруымыз қажет. Шешуіміз бүтінің болған біз тиіспейміз. Бүгін біз бұны таратқыш қақпағын ауыстырдық, бұны қазір бекітеміз. Осылайша бүгін біз таратқыш қақпағын ауыстырдық. Рахмет.